Joto no lamchak sa ou, ang YouTube channel dei khe tini nang buskang wo khupokta tei bimo khe, miya khe lai thanngnai 1 tarik nougkha salhama wo June ni. Chung si ou Laljuri bai Kanchanpur ba Masmara laisomo. Abo lama wo accident ong ye yakkhrai bai ye thoimo. Abo ni nouhkhong rao wo akhe bsaoh deramo dugu mainai rao. Brao ni nouhkhong wo thanng ye Kanchanpur haphaih ni ong ye Tipra Motha, bromnang EM Boboranjan Reang, akhe Block Secretary Rajesh Reang, Zonal Chairman Dipali Reang, akhe tre brao ni tangsongpal joto thanng ye abo nouhkhong wo brang nangkhruhmo, je maimo jora wo rangkhau poicha nangkhruhmo rao, aro bo ye tini yo abo nouhkhong bai khe thanng malai ye abo nouhkhong ni brouh rao no yaphaih ye rimo rao. Bodei khe tini yo Tripura Motha ni samung tangnai rao bodei khe tangpai ye tong ou, buskang haba lapai ye tong ou. Aro bo ye taoh wo, nang bo video no maing khe like khe nai, share khe nai, subscribe khe nai ba panda wo nang no kabo phi ou. Akhe phai di chung taoh wo video nailai na. Yo chung, tini 8 tarik, chung boro keha Salbagan para wo phai ye chini je lai thanngnai 1 tarik wo, Laljuri bsing yo Masmara thanngmo road bridge accident ong ye je tinjon spot dead ong ha. Abo family, tinjon spot dead ong ha, khe tinjon khe injured, seriously injured ong ha. Abo gotona thoi ye thanngnai rao ni poribar bai tini yo chung phai ye malai kha. Akhe taoh chung brao ni yak wo, chini Tipra Motha ni boite wo chung brao no samoha rangkhau poicha chubachu nangkhruhphai, nangkhruhphai ha. Khe brao poribar bai pho no malai phai ha. Khe ong mi bari mane dukho ni kau no je keha brao gorib poribar rao kam tang ye, porishrom khe ye, nijer ni songsar no brao je chalao ye tongmo, abo poribar wo tre income khenai kroi, boro wo keha family ang nuh ha, chrai apheih tui ye, je ki nam jani tani? Sajana Chakma, তার বাচ্চাও তো খুব ছোট এবং তার স্বামী যে অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছিল, তো খুব দুঃখের বিষয়। ঘটনা আমরা, অ্যাক্সিডেন্টটা খুব মানে দুঃখ, মানে brang sa ye pho pai ya, brao ni dukho ni kau. Aro brao ni baoh ye chung je maimon jora chung tini yo nangkhruh manmai ye ro ma phai le. এখানে 5000 টাকা আছে। 5000 আছে। আপনি দিবেন? আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, আমি বাংলাতে কই। আজকে আমরা পার্টি তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে আমাদের কাঞ্চনপুর এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত শালবাগান পাড়াতে বিগত 1 তারিখে আমাদের লালজুরি বাজার সংলগ্ন একটা ব্রিজ ভেঙে একটা লোক বোঝাই গাড়ি পড়ে, সেখানে আমাদের শালবাগান থেকে আমাদের চাকমা ভাইরা তিনজন সেখানে প্রয়াত হয়েছেন। আমরা আজকে পার্টি তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে আমরা এখানে আসি। আমাদের সঙ্গে রয়েছেন আমাদের সেখানে প্রয়াত হয়েছেন। আমরা আজকে পার্টি তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে আমরা এখানে আসি। আমাদের সঙ্গে রয়েছেন আমাদের honourable EM LRS Boboranjan রিয়াং। আমাদের সাথে রয়েছে আমাদের জোনাল চেয়ারপারসন। আমরা যারা প্রয়াত হয়েছেন তাদের প্রতি অত্যন্ত মর্মাহত, শোকাহত এবং তাদের পরিবারের প্রতি সমবেদনা আমরা জ্ঞাপন করছি এবং ভবিষ্যতে আমরা তিপ্রা মথা আমরা পাশে থাকব। এভাবে আমাদের তিপ্রাসারা যেখানে বঞ্চিত, যেখানে তিপ্রাসাদের অসুবিধা হয়, সেখানে আমরা পাশে দাঁড়াবো। তাদেরকে আমরা কথা দিয়েছি, প্রত্যেক পরিবারকে আমরা নগদ 5000 অর্থ দিয়ে সাহায্য হাত বাড়িয়ে দিয়েছি এবং ভবিষ্যতে আমরা পাশে থাকব। ধন্যবাদ। Jitu সাধনা হে দোকে, রুগী বসু তো, তো ছুটি না হয়, হয় নি? হ্যাঁ, তাহলে হিতে আমি চলি তো, আমিও চিনি আমি। ওই তো, এই, রাজীব। মানে, অসুস্থ, লড়তে পারে না, তারপরে আর ভাঙন দাদা, কিন্তু আর ভাঙন, কিন্তু আর ভাঙন দাদা। পাবলিক, রিলিজ দিয়ে দিছে। একটা আছে। এটা তো ঠিক না। এটা একটা ইস্যু আছে। কোন হসপিটাল? ধর্মনগর। ধর্মনগর হসপিটালে। তারা হি